Аԥхьаӡала аҽырҩра. Анаҩс афиналтә еиԥылара, аҵеи-гәаҵаҟәа ампыл акәу уаҵәы еиҿкааны адырра шәаҳҭоит. Анаҩс идәықәҵахоит 3000 метра, 3200 метра шьацқьа злоу аҽқәа, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡала аҽырҩра. Анаҩсан, 2000 метра идәықәҵахоит ашьацқьа злоу аҽқәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Џьымка-иԥа Ҳаџьымба ихьӡала. Араҟа иазгәаҭатәуп Аԥсны ииз аҽқәа шырыҩхо. Анаҩс афиналтә еиԥылара. Габои. Уи аамышьҭахь 6000 метра идәықәҵахоит ашьацқьа злоу аҽқәа, изныкымкәа Урыстәыла ачемпион, хынтә Европа ачемпион, хынтә адунеи ачемпион, зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла аспорт азҟаза, Аԥсны аспорт азҟаза Денис Игор-иԥа Царгәыш ихьӡала аҽырҩра. Анаҩс иҟалоит аҭарчеи. Жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза, изныкымкәа Урыстәыла аԥхьахь згахьоу.